Yeah. Hello, boyfriend and girlfriend, ex and in-laws and exes and grandfather, grandparents, and you know, welcome to Sunday Laugh with MC Onachi. You know what it is. So it's a story time. So I've got it back to back, you know. Omo. So wetin I come talk today now? Story about dogs. For all of una wey dey invite people come their house, they shout say it doesn't bite. This one is about my uncle wey get dog. So he get dog actually. The name of the dog na Hush. So this Hush, every time when he see that dog dey bark, he go tell am say make him catch. Actually, he go just tell am say if you see anything, make you bark and then catch. They go reach one day, wey this man just dey read newspaper for pool wey him build for him house, and him tie towel. The man no even know wetin dey happen. Na him balls come dey show for the dog face because the dog just lie down here and then, you know, that kind thing. So the dog start dey bark o. Ah, the man come look around, make him know why the dog dey bark. He no dey see anybody. He go tell the dog, "Hush, shut up." Hush go keep quiet. Then Hush, you know as dog take dey do now, the way they take dey very sensitive to things. He go come see am again, come back. He go tell am, "Hush, shut up." Now I don't know wetin enter that my uncle sha, but I don't know wetin enter him head. Now he come say, first of all, he come look around, come say make him know why the dog dey bark. Possibly e get thief wey dey enter the backyard wey he no see, but the dog see am. So he go conclude for him mind say if this dog bark again, say he go tell am say make him catch. By that time, the innocent old man don balance. As him dey balance, he no know say both him akpa amu and this thing dey come out, just dey show like, you know, hot dog. Just dey show for the dog face. Ah, the dog no come even feel comfortable again. Come dey bark. Whoa! He come tell am say, "Hush, hush." As he dey do this thing, the dog sef don even conclude. Both of them don make up their mind. As the dog just dey wan bark again, he come tell am say, "Hush, catch." Na him, ah, the dog grab him balls. And the dog dey grab him balls. He say, "No, no, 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 hush, hush, no, leave this thing. This thing is a family affair thing. Just stay away from." All right, so that's it for today. So next week Sunday, we are coming back. All right, so e gonna be peace.